الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. Ди дика хилда шун, мехкахой, гӀалгӀай. Эггара хьалха баркал ала ловр сона, вай митинга кхайкарал даьча хана, из нах арабоахаш къамаьл хьийгача наха, вай мехка бахачарга, царга, арахьа бахачарга, загранице болчарга, мискъал заррат массал, укхаза къахьийга, укхаза болх баьчунна АллахӀ раьза хилва шоана, АллахӀа диканца бекхам болба шоана. Цу митинга хьаарадаьнна, йӀайха йолча хана йӀовхал а ловш, шийла йолча хана шийла а ловш, цига лаьттачарна АллахӀ раьза хилва, баркал хилда шоана. Хьава бехказло йолаш ца воагӀаш висачарна Даьла раьза хилва шоана. Бехказло йоацаш Ӏийнар ва нигат долаш, тӀехьа тӀайоагӀаш дийнаш ма дий яхаш нигат долаш баьгӀачарна Даьла раьза хилва шоана. Цига бийсаш яха кегийча наха, боккхагӀчарна АллахӀ раьза хилва, дог лазаш, къаман дог лазаш, къаман къонахий болга вай дӀахьийкхад. Вай гурахьа, вай наькъа тӀа арадолча хана, вай зуламхой вайна духьале яь йола харцонна вай дӀаяхадар, республике хьал толатаргда оаш, кегарбаргба оаш, ма де ер, харцахьа да оаш хьаяхар. Вай бакъ хилар, вай мел яхар укхаза хьахилар, укх Ӏаьдало хьакегадар ер хӀама. Даьла къахетамца, Даьла къахетам котбаьнна, ер зуламхой ийшаб, ийшаш латт, юхе бисараш, Дала аьнна дале, Дала сийсаза баьха, ийшабаь укх мехкара лелхабаргба. Цу селхан хинна йолча ситуацех цох вай боккхагӀчар, хьалха къамаьл даьчар дукха дийцад, из дувцаргдац аз. Но кегийча нахага кхайкарал дергдар аз, лоралуш хилар шо. Шоана вайна уллув баламаш дитта, вай новкъостий ма бий аьнна, вайна хеташ зуламхой ба шоана вайна юкъе лелаш. Тхона юкъе уж чубаха гӀертаб уж, вӀаштӀехьадаьнна дац царна. ХӀанз укх кегийча наха юкъе аттагӀа ма дий яхаш зуламхой чубаьхаб шоана. Лоралуш хила. Вай Ӏаьдала ГАИ латташ, посташка латташ йола ГАИ, кхыбараш, кхыбараш, цу Ӏаьдало шоашка яхар ладувгӀа. Тахан цӀаккхача хана хинна боацача тайпара цу Ӏаьдала къамаьл долаш дӀаэттад шоана. Царга яхачунга ла а дийгӀа, цу Ӏаьдало яхар хьадаьдар аьнна шоана бехк хургбац шоана, шун сий далар мара хургдац шоана. Цу Ӏаьдала болхлошка аргдар аз: сий долча АллахӀа къахетам болба шоана, сий долча АллахӀа диканца бекхам болба шоана. Тхо раьза да шоана, оаш беш белха, оаха сий дергда шун, къонахий да шо, къонахий долга массахана хьахьекхад оаш, посташка латтачар хьекхад, селхан цу митинге хинначар хьекхад, массанех хьекхад. Тхоай низ дӀакхоачаш, тхоай хьаькъал дӀакхоачаш, шоана зулам деча метте, шоана бала бахьача метте, шоана низ беча метте оаха шо кӀалдутаргдац шоана. Къаьстта кхайкарал хургдар са тахан цу гонахьа, цу глава ва яхача сага гонахьа из капсула яь, цун мотт хьекхаш, цо хьаде яхаш дола бӀехадар, цӀендар къаьстта ца деш, цун уллув лелаш йола, да, лома уллув лелаш йола шакалаш санна цун гонахьа баьнна лелаш ба. Хоза дохс даггара араволча могац сона шох, цхьан тайпара кхывешта цӀи яккха. Хьал, оаш дикадар оалар, цу главайна оаш децаш дола советаш тхона ховш да шоана. Дикадар оалачунна, дикадарчунна бекхам хургба. Цунга харцахьа хӀамаш хьаде яхаш, цо хьадараш чакхдоахаргда оаш яхаш, оаш мел дувцаш дола къамаьлаш тхона ховш да шоана, шох цхьаккха а бекхам боацаш вусаргвац шоана. Шоана цу глава тахан укх мехка мел волча наха дегаза да цун зихи хилар. Иштта дегаза хургда шоана къама. Цудухьа тахан кхы а выбор я шуга. Выбор я шун, шоай Далла, АллахӀа дика а, во а оттадаьд вайна. Из дикадар къоастаде, водар къоастаде, цох харжам бе хьаькъал деннад вайна. Тахан 99% долаш долча къаман хьаькъал теӀад, бакъвар мала ваха, из нийсдар хьахаржа. Шо юхе биса, из кӀезига болаш бола нах, тахан Ӏехаденнад шо, рузкъанца Ӏехаденна дале, мича беса даржашца Ӏехаденна дале, Ӏехаденнад шо тахан, ха я шуга, укх къаманца шоай даха безам бале, укх къаманца шоай царна лерхӀам болаш даха безам бале, дика-во леладеш бахам безам шоай къаманца леладе безам бале, тахан последний шанс я шун опомниться даь, шоай укх къаман поддержка е. Шоай дӀадовла, цу главайна духьал дош аьнна, цу балхара дӀадовла шоай денал ца тоае, кхыдола цхьа бахьан лаьхе, кхыдар цхьа хӀама де, или йист ца хулаш даха, или зулам хӀама леладе. Наха шоана кхоана бекхам ца бой, АллахӀа шоана бекхам боацаш душаргдац шоана. Аз хьалха а яхад, тахан шох ца воалаш, шоана къамаьлаш дӀадувце, шун дезалхой тахан къамаш ба шоана. Из хьахьекхад шоана, доккхий даржаш долаш бола, бахаш бола хьакимаш шун дезал, тахан тхоца хиннаб шоана, митингашка хиннаб шоана, кхычахьа хиннаб шоана. Цудухьа шоай тахан укх къаман дегаза де волаш латт шо, дегаза ма доаллийта шоай. Селхан укх митинга кхайкарал бе нах арабоахача хана, каникулаш йолаш, тӀаккха баха безаш боацаш, тӀаккха школашка хьа а бехаш, цхьацца бахьанаш а оттадеш, нах хьа ара ца балийта гӀерташ, кхерамаш лоаттадаьд. Больницашка уж кхерамаш лоаттадаьд, государственни йолаш йолча учрежденешка уж нах ара ца болийта гӀерташ. Из наха леладер малав хов, мишта леладу хов, еррига информаци йолаш я. Шоана гонахьа лелаш бола новкъостий юха а яхаш, шоана тахан иштта говзалца лелаш, говзал лелаю оаха, де вуйнаш да. Тхога къамаьлаш хьакхухьаш шоана, моллагӀчо аьнна дола дош аьнна а, укх латташ йолча харцон поддержка яр тхо ховш ва шоана. Наоборот, ала ца воалаш аьннар тхона ховш ва шоана. Ала йиш йолаш тӀехьа, ала долаш тӀехьа ца оалаш, шоай къамаца хилар бахьан долаш, бахьанаш лехаш лелар тхона ховш ва шоана. Къамаца оагӀув лаьцачун оаха кӀалвутаргвац, оаха вӀалла новкъостал ца дой, АллахӀа диканца бекхам боацаш вутаргвац. Цу кегийча нахага лургдар сона юха а, хьажал, АллахӀ раьза хилва шоана. Тахан шоай къонахий долга, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Пайхамара уллув лаьтта болаш бола цун асхьабаш, эггара воккхагӀа волаш вола Абу Бакр Сиддикъ, 38 лет, 38 шу даьнна мара хиннавац, тахан шо мо бола кегий нах ба уж, кегий нах ба шоана из дуне лоаттадеш дар. Кераста паччахьалкхашка из дуне лоаттадеш бар кегий нах ба, цудухьа тахан тхо-м дайна дӀадаьнна дале, фуннагӀа хинна дале, тхоай дегӀамаш, тхоай синаш АллахӀа духьа Ӏодехка хьаарадаьннад оаха из. АллахӀ даьчоа, мичча беса хинна долаш а, АллахӀ даьчоа раьза да тхо. АлхьамдулиллахӀ йоах оаха, юха алхьамдулиллахӀ, хоастам бу оаха, АллахӀ дика хиннав вайца. Вай Далла бусалба хьакхолларга хьежжа, вайна тахан хьаенна Далла енна бокъо я. Вай бокъо малагӀа я? Вай моаршо хилар, вай выбор хилар, вай вӀашта юкъера хьаькъал долаш вар, толаш вар, вӀашта доал де оттавеш, цо яхачун тӀехьа отташ, вай болх хьабар. Из бокъо вайгара яккха гӀерташ ба оаха къаманна а, оаха Даьла а моастагӀий. Из бокъо вайга яккхийта йиш яц. Вай, оаха хьадеш дола хӀама, оаха планировать деш дола хӀамаш тхоай дӀа-хьа дагадаьле, тхоай хьаькъал низ дӀакхоачача тайпара де хьажад тхо. Цхьайола моттигаш хинна хургья тха хьаькъал дӀа ца кхоачаш, цудухьа шуга дехар ду оаха, шоай диш бакъахьа хургдар тхона совет далар. Тхо шул дикагӀа да аьнна хьалдаьнна лелаш дац шоана, иштта Далла оттадаьд ер тхо, тхо зе аьнна оттадаьд ер. Цудухьа тхо зувзадолга ха а ховш, да АллахӀа тхоай зуврг ха а ховш, тхоашкара гӀалат ца далийта гӀерт тхо, доалийтаргдац оаха, иншааллахӀ, Дала аьнна дале. АллахӀа хьадаь мискъал зарралца массал хьадаь долаш долча дикачун, вочун раьза да тхо. АлхьамдулиллахӀ йоах оаха Даьлага. АлхьамдулиллахӀ, тахан вай къаман юкъе эттача барта. АлхьамдулиллахӀ, тахан укх къаман юкъе йолаш йола цхьоагӀо. Дийшача нахага, къаьстта дийшача нахага кхайкарал бар аз. Дарж долаш деза дац къамаьл ала тарлу сога, да а да из, может быть, но хӀаьта а къамаьл дергдар аз царга. Тахан цу дийша нах, дукхагӀа болаш бола дийша нах, селхан шоайла къувса къувсаш лаьтта болаш бола дийша нах тахан барт хинна, укх къаманца цхьана цхьоагӀо лаьца дӀаэттаб. Из укх къаьста-къаьста лелаш бола цхьа масех саг ва, царга дехар хургдар са, тахан наха дегаза ма далийта шоай. Тахан бакъдар хов шоана, харцдар хов шоана, наха дийцадар бакъдар дӀа а хьехаш, хӀанзалца хьадаьккхадар шо, хӀанз а из бакъдолча дӀатӀаэтте, АллахӀагара тоба де, гешт дар дехе, АллахӀагара аьттув бехе, тахан хьаотте, къамо хьатӀаэцаргда шо, Далла гешт деш долча метте адамий гешт ца дича бокъо яц, оаха массанена къамо хьатӀаэцаргда шо, гешт дергда шоана. Оаха фуннагӀа долча хьаькъал дӀа ца кхоачаш, низ дӀа ца кхоачаш, шайтӀо, Даьла наӀалт хилда цунна, тулдаь, оаха даьннача гӀалатах, оаха харцахьа даьча хӀамагара къинтӀера доалар дех оаха. Оаха тхоай бокъо хьаехаш мара цхьа хӀама даь дац, из цига лочбаь болаш бола кегий нах а шоашта керта, керташ хедадеш хӀамаш йийттачул тӀехьагӀа мара юха низ баь бац. Иштта вуйдеш хиннай тахан Далла ма яха, пайхамара уллув лаьтта, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара уллув лаьтта асхьабаш санна, шоай укх къаман къонахий болга, шоай гӀалгӀай меттала аьлча, ломаш да уж, леваш да уж, на самом деле. Уж дог хьахайтад цар. ИншааллахӀ, Дала аьнна дале, из тӀема тӀехьа тӀайоагӀаш йола поколени вай йолча хана, вай мохк бахаргба, вай мохк латтаргба, вай кхыдолча къамашка масал долаш, вай хьадаьккхача тайпара вай дӀахо да. ИншааллахӀ, Дала аьнна дале. Даьла раьза хилва шоана массанена.